Hopi emociona, hopi recuerdonan a bin ariba awor akinan para akinan y claro, e amor cu mi tin pa Cuerpo Policial nunca lo caba. Dus mi ta sinti mi hopi honra cu awe nan a duna mi oportunidad pa al menos tin mi cara ariba muraya, anto cu toch magnifica algo pa cuerpo. Na total, mas o menos un 30 aña, pasobra mi ke ser mi a haci diferente otro cos. Mi tata hefe di bureau interne diensten, dus mi a bay studia afo bin bek, dus esey ta mas o menos e cantidad di aña. Semper ami ora mi a drenta den Cuerpo Policial di Aruba, mi a wordo bisa corda bon, nos ta traha pa pueblo, nos ta traha pa Aruba, nos no ta traha pa nos mes y esey ke men hopi sacrificio y hopi amor y dedicacion. Mi conseho pa e hobennan awor aki nan ta realisa cu ba scoge pa un profesion cu lo exigi hopi di bo y di bo famia tambe, pero uiteindelijk ora bo drumi na cas anochi bo ta realisa cu bo a haci algo pa bo pueblo y pa bo pais. Anto esey ta un gevoel, e ta asina bunita, asina grandi cu bo no ta lubida nunca mas y ora bo bira grandi manera nan a bira awor, bo ta corda bek tur e momentonan. Naturalmente bo ta pasa den momentonan fastioso, pero hopi biaha bo ta pensa ariba e momentonan bunita cu bo a pasa, no solamente cu pueblo, pero tambe cu bo coleganan na trabou.